Swastiastu. Kaping ajeng majeng ring dané prawataka Manggala Bulan Bahasa Bali sané kamargiang ring Désa Paguyangan Kangin sané banget suksman titiang. Taler majeng ring panuréksa sinareng sami sané makasida anggén tiang tutur titi anggén uger-uger ring pidarta utawi wimbakara pidarta basa Bali rahina sané mangkin. Ida dané, para pamilet pamiarsa, unteng titiang ring jero klian, ring pidarta pacetokan wimbakara sakadi mangkin sané banget trena sihin titiang. Lugrayang titiang nyinahang angga, titiang I Wayan Mustika, utusan saking Klian Banjar Bantas. Ring rahina mangkin, cutet nyarengan wimbakara sakadi mangkin. Kémaon, duaning katametan titiang tur kabelogan titiang, pastika wénten sané nénten mabuat utawi nénten manut ring uger-uger. Nédang Ratu Ida Dané makasami unteng ring panuréksa, maka lugrayang nunas pangampura ring banget. Ring rahina becik sakadi mangkin, ngiring ngrastiti sareng sami, duaning ring pasuécan Ida Sang Hyang Widi Wasa, mapaica karahayuan-karahayuan, sida rahayu kacunduk sareng iraga makasami ring riki, ring kantor kepala désa. Titiang rahina mangkin jagi ngaturang pidarta sané mamurda Segara Amertaning Urip. Ratu Ida Dané makasami, pastika sampun janten segara wantah kaanggén sadagingipun ring sakauripan iraga di mercapada. Boya ja nénten manusa kémanten, makasami beburon tigtig dan saluih sané maurip. Saking eka satua, dwi satua, tri satua, makasami nganggén kauripan ring kaluihan segara. Napi mawinan segara? Silih sinunggil sané prasida mamertiang ring kauripan iraga sareng sami. Sampun kaloktah Ratu Ida Dané, saking nguni, saking leluhur iraga, wantah jagat Nusantara riki, 70% wantah laut samudra. Nika mawinan Ratu Ida Dané makasami, mabuat pisan panglingsir iraga sareng sami, wantah nyujur segara pinaka amertaning urip. Mawinan iraga para panglingsir untengné ring jagat Bali sampun kaloktah melakukan utawi ngelaksanayang Tri Hita Karana ring priangan, pawongan, tur palemahan nunggal dados asiki sané sampun kasumanggeman ring jagat Bali saking nguni. Taler Ratu Ida Dané makasami, Nusantara iraga sampun kaloktah dados wilayah maritim. Duaning mabuat segara iraga wantah kaanggén panguripan ring para jana makasami. Silih sinunggil, para bandéga, para pelaut dan saluiripun, duaning kekayaan utawi sarwa prani sané daging segara wantah mabuat ring sakauripan iraga sareng sami. Ngiring sareng sami, ring panuréksa taler tunas titiang, tur Ratu Ida Dané makasami, unteng ring para pamilet, ring para klian, ngiring sareng-sareng, napi antuk sareng-sareng nyaga kelestarian segara khusus sané wénten ring jagat Bali. Mangda setata resik, mangda setata asri. Duaning Ratu Ida Dané sampun wikanang silih sinunggil sané dados penghasilan utawi PAD di Provinsi Bali wantah ring Dinas Pariwisata. Malarapan pariwisata budaya, adat, tradisi, dan agama Bali. Sira mangkin, sira tatas, sané kagé nindih jagat Bali, wantah iraga sareng sami. Ngiring semeton titiang sareng sami. Cutet sareng sami mangda lascarya pada ngayah ngemit palemahan Ratu Ida Dané. Saking suang-suang paumahan, saking suang-suang lebuh, saking suang-suang wewidangan banjar, ngantos ka désa adat, ngantos luir kecamatan utawi kota, iraga wantah. Élingang Ratu Ida Dané makasami, Sang Guru Wisésa sampun mabuat indik makasami. Clean and green. Resik-resik, bersih-bersih, Jumat bersih. Makasami kémaon Ratu Ida Dané sareng sami kantun taler wénten miyuta-miyutaipun utawi wénten pikobet-pikobet sané nyelehang ring aab jagat sakadi mangkin. Nika wantah ulah iraga silih sinunggil, krama utawi semeton sané durung nelebin napi isin Tri Hita Karana punika. Panglingsir iraga nguni sampun pastika. Duaning jagat Bali kaloktah ring dura negara ngantos ring seluruh jagat raya. Bali is ill, Bali Pulau Dewata, Bali Pulau Surga, dan saluiripun. Ring sajeroning kauripan iraga ten lempas saking sadagingipun besar segara. Ring centa utawi ring Tri Hita Karana punika, ring Priangan, wantah sisi segara makasami ring pasisi wénten tempat-tempat usaha suci utawi pura, sané anggén nyujur genah Ida Sang Hyang Widi Wasa, nyujur ngrastiti karahayuan lan kaajegan ring jagat Bali. Ring makudang-kudang pasisi saking sisi kelod, sisi kauh, sisi kaja, tur sisi kangin. Saking Uluwatu, Rambut Siwi, Batu Klotok, ngantos ka Silayukti. Makasami kemit ring Ida Sesuunan iraga. Ngiring sareng-sareng. Kaloktahné punika tugas utawi kewajiban iraga dados jadma embas tur maurip di Bali, mangda setata Bali resik tur ajeg sakadi sané sampun kasumanggeman ring Guru Wisésa. Pergub sampun, panindén paréntah kantor sampun, Kota Denpasar berwawasan budaya taler sampun. Napi malih? Nika mabukti Ratu Ida Dané. Pamréntah sampun mausaha luar biasa ring parajana iraga marang sami. Kémaon duratmaka-duratmaka silih sinunggil iraga ri palemahan. Taler kantun sané kantos ngutang luung awak, di natah, di lebuh, di pumahan, tur kaampahan angin ulung di sajebag got utawi linjingan, ulung katukad, untengipun di segara. Sané siaga jagi nyemarin segara iraga tur ngawinang biuta. Duaning ring para wisatawan, untengné ring para tamiu, jagos nyemer. Tunas titiang rahina mangkin, ngiring. Satukan tekad, satukan kemampuan. Sareng-sareng nyaga ngemit wewidangan palemahan jagat Bali. Mangda setata resik, mangda setata asri, nyujur kasukertan ring jagat Bali sané katindihan. Punika picutet titiang ring rahina mangkin. Makudang-kudang sampun kabaosang. Cutetan titiang, wimbakara pidarta basa Bali sané mangkin. Asiki, guru swadhyaya utawi pemerintah sampun mausaha. Iraga sampun taler. Berdasarkan aturan utawi sané kamargiang, paking tiga, iraga taler rangsik. Ngiring sareng-sareng, ngiring jengah nidihin jagat Bali. Ratu Ida Dané makasami, kirang langkung atur titiang. Kirang basa, kirang ratu, dan kirang makadaging sami. Lédang Ratu Ida Dané ngampurayang. Basané atur titiang. Jukut kangkung sambel sera, siap sangkur matinggah di balé dangin. Kirang langkung titiang nunas agung mampura. Dumugi wénten pikenohipun, dumugi wénten anggén pratiwimba, nglanturang sakuripin getoh jagat Bali, dumugi bénjang lantur malih wawanin. Sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om, suksema.